Assalamu alaikum. Onora keén asó? Alhamdulillah, añí bála así. Abas ekká hóraf mikká óiye toó onora maf goríba. Keéngorí toó onorár muúntu aiyóre kintu message supply gorá foribó. Zeén niki onora yiántu 2-3 din age uggúa video deikkó, zeré añí ziyán dekílam video íbar mazé, uggúa fua kintu ARSA-r óit fare, ar uggúa fua RSO-r óit fare. Tóile hoói no fari ítarar bútore ki ki mamala óiye, ítara ezzonoré ezzone ze hísafor gail der, limit cross gorí féler, unlimited hoiddé maáni hotá hoibár honó címaiyó nái, ezzonoré ezzone gail der de yían. Uggúa fuaye te belimitor dók cross gorí félai éilla hánda hánda gail der de. Bólke maa, bóin, honó zonoré ei no der. Buzí faijjó to? Tóile éilla gail der. Tóile aijkal kintu añára social mediar mazé, social mediar zobanar mazé sébok cíkiyum tók, añára uldha fózzator mazé bazi zairgói. Añára social mediaré bicí gollot istemal gorír. Tóile yíano kicókkol loiyóre, añí zaré ador gorí íbaré uor mikká tulir, añí zaré fosón no gorír íbaré mikká lamair. Ruáingar bútore kintu Ruáingalla bóliyoré ham gorédde, Ruáingalla bóliyoré Bormát zaiyóre zan dedde, hoggúa organization asé. But eré bútore beggúnor target ki ekkán. Arkan gán hásil gorón, yátoba Ruáingaré right tán diyón. Tói eré access social mediar mazé dahá zadde, ze ze organizationoré fosón goré íballa bóliyoré tíya. Example, añí uggúaré fosón gorí, añí fosón gorí de yíanolla ar zone añáre fosón no goré. Yátoba ar zone ar uggúaré fosón goré, yá uggúaré añí fosón no gorí fálana ékella. Tóile eilla eilla mazé mamala bodda bodda critical óiyoré aiyér. Tóile eré critical óite óite eén ógiyoi de, ezzonoré ezzone galagali eén limit cross goríyoré gorédde, maáni tutúle onora antas foijjonto gorí no faribá, ezzonoré ezzone galagali gorédde yíanor. Tói social mediar galagali iín fúniyoré maincé bólke nizor rastagán árai féle. Ítara hoikká zam maribó, ítara hoikká báfibó, ítara hon organizationoré follow goríbou, ítara har fisé duñribó, rasta yíanoddé foórai féle. Kiyá ítarar character loiyóre deké duwa. Example, uggúa maincór bála attitude, bála adot, bála character. Tóile íbar fisóli oinno hodin bála manúic duñitto saá. But íba zodi hóraf óde óile, íba zodi gail dede óile, íbar ze uggúa organization asé, íbaré oinno zone avoid goittó saá. Oinno zone solto no saá kiyá, e zagar manúic, e organizationor manúic iín eilla de yá. Yían ekkán insáni kintu zeheni adot. Insáne hár ezzonoré fosón goré de íbar character, íbar adot, íbar lofzó, íbar wada, íbar hotá saiyóre. But e zagar mazé zodi añára ezzonoré ezzone eilla galagali gorí de óile, ezzonoré ezzone zodi añára eilla no córmaiyóre dec duniyair muúntu galagali goríyoré video tulí didde óile, tóile añára social mediar laikká noó de yían buzá zar. Even añára ze organizationolla ham gorír, e organizationor íinor laikká ódde noó. Ze súlar mazé manúic e organization íinor mazé ham goré, ítarar kintu behavior, ítarar adot, ítarar hotábattára, ítarar lorasora. Tói ezzon loi ezzon añára zodi thoral dide óile añára háiya, córom, añára hodin imandari ola koum, iman asé de koum, musúlman, iínor lofzó, iínor maáni bílkul foórai félai. Añára ezzonoré ezzone eibáfe galagali gorí, zebáfe añára ezzon loi ezzon eéne normal hotá hoói fán. Maáni gail dite yá gottú córom oddó nara, éilla tókkar kintu gail de. E topic ibár uore kintu añí hoggúa hádisor research goijjí. Zeén niki Sóhi Muslimor mazé uggúa hádis asé, e hádisor nombor óilde ki 2321. E hádis ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame yián formaiyó de, tuáñrar bútore beggúnottuáre bála óiba zar ahalak beggúnottuáre bála. Tóile yár for ar uggúa hádis ainní de, Jami at-Tirmizi, hádis nombor óilde ki 1926. E hádis ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formailá de, zominot tákoiya ókkol, tuáñra ezzonor uore ezzon rahám goró. Asfanola yó tuáñrare rahám goríbou. Yáni yían loiyóre añára yián buzí faillám de, añára zodi honó zonoré rahám gorí de óile, añáráre Allah rahám goríbou de. Noóile noó. Yían kintu añára hádis ibár alfas loiyóre dekíra. Ar uggúa hádis asé de, Sóhi Buhárir mazé hádis nombor óilde ki 4018. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó de, ze Allar uore ar de kiyamotor uore biccác raké, íba bála hotá hoó, yáto cúp táke. Yáni ze maincé Allar uore ar de kiyamotor uore báfe, e manúic íba noóile bála hotá hoó, noóile cúp táke. Ar uggúa hádis asé de Sóhi Al Buhárir mazé, hádis nombor óilde ki 1408. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó de, sobórottuáre bála bodda niyamot honó zonoré diya no zaibóu. Yáni ze maincé sobor goré, yá uggwáttu bodda niyamot honó zone nofaibóu. Tóile yían loiyóre añára ki buzí farir? Bála adot, bála kerekthar, boddac gorá, iín bicí bála jinis Islamor mazé. But aijkal kintu añára guccóille iín nosai, añára maa bóinaindóre te suri de hone hoór, nizor zatir nam ódde hóraf gorí félai. Zeén niki example aññí tui bazir dóile, añára zudi ezzonoré ezzone galali gorí de iín zudi social mediar mazé tulí dóile, yíanor fisé aññí uggwá bodda biyakkoli manúic, añáttu ahol nái, common sense nái, yáto bát óile yían loiyóre buzá zaibou de, maincé buzíbou de ki, añár bafmar cíkka zero tolerance. Noóile honó uggwá bála maincé honó ottór mazé kintu social mediar mazé gail di nofaré. Hon maincé gail di faré, zar family, zar bafmaye bála cíkka di nozané, manúic íine social mediar mazé gail di zanibóu. Kiyá? Gail don hoóde yían ekkán bodda biyadofi. Honó uggwá maincé zudi honó uggwá maincóre biyadofi gorédde óile, uggwá maincór muúntu ar uggwá maincóre foijjonto gorí nofaré. É zagar mazé kintu añára biyadofi social mediar mazé dali de óile, tóile yían loiyóre buzá za de, añára bála cíkka bafmattú nofai. Bála cíkka bafmattú faitam buli añára honó ottór mazé social mediar mazé upload gorí nofaittam. But onorá ekkán jinis báfiyoré soó. Añára ze sular mazé ezzonoré ezzone zudi gail di dóile, hoilla niroc dahá za, maincé hoilla nafosón goré. Añára nobáfiyoré guccár sáñte video iín social mediar mazé aní di. Tóile añárár bútore iman zodi táadde óile, córom zodi táadde óile, honó ottór mazé añára ham yían nofaríyum. Acá gorí onoráttu video ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.